Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fowler. Berita lemai tu. Pengawa raban sedadu Malaysia ATM bela nyaup betapi enggau pengelekai COVID-19 di Sarawak dipebasa. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngarika Perintah Sarawak meri jaku terima kasih ngagai tiap iku raban sedadu ke enda belampung ati nyaup perintah maya pandemik COVID-19. Ku iya, mayuh pengawa udah digaga sedadu nyengkaum numbuhka Sepital Medan, nyaup ngemujurka program imunisasyen COVID-19 menua PICK ba menua pesisir kelimpah bela ngatur pengawa ngempang jalai. Justru itu saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada anggota tentera kita. Oleh itu, kerajaan negeri akan sentiasa mengambil berat terhadap kebajikan anggota tentera. Iya bejaku munyi nya maya nemuai ngagai Kem Rascom Sibu sehari tu tadi. Nambahka jaku iya, Kepala Menteri madah, pandemik COVID-19 udah mai mayuh penanggul ngagai rayat lebih agi ba pekara rama enggau ekonomi. Dulu ari nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madahka, Perintah Sarawak besetuju meri kereban nyaga entara menua dikena nyungkakka agi tikas pengelikun ba entara Sarawak enggau menua bukai. Justru itu sebagai tanda penghargaan Kerajaan Negeri Sarawak di atas pengorbanan dan jasa saudara-saudari dalam menjaga keselamatan, saya telah mengumumkan sumbangan Kerajaan Negeri dalam bentuk aset kawalan pertahanan sempadan kepada Angkatan Tentera Malaysia di Negeri Sarawak. Saya telah umumkan ini di Kem Muara Tuang. Penyerahan aset kawalan pertahanan sempadan ini diharapkan dapat membantu meningkatkan tahap kesiapsiagaan dan memperkasakan kawalan sempadan negeri Sarawak. Berita diteruska enggau 12 bengkah sektor udah dilanggur deka digaga ba Kunsil Negeri Dun N75, Senadin, dalam kandang lima taun ke deka datai. Langgur pemansang nya baka diayanka tu. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak ke mega chalun Gabungan Parti Sarawak GPS N75 Senadin, Dato Sri Lee Kim Shin madah, iya naka alah gawa enggau manah dikena nentuka pemansang Senadin betandu. So, I think now, I think my constituents here in Senadin, although Senadin the third winter running a third election, I'm sure they what would like to know what I'm planning for them and how Senadin together with me in the next 5 years when I get elected, what we need to do together to make there are more development, I'm sure there will be more development and more progress in Senadin in the next 5 years in particular, and also Miri, Miri in general, not only Senadin but also Miri. I think that's important. So I have sat down with my team and we have come up with the 5 years the future plan. Iya mantai ke jaku nya ba aum media bekaul enggau langgur pemansang 5 taun Dun Senadin ba Dewan SUPP Pampang Senadin kena hari Minggu tu tadi. Enggau nya, iya ngarapka rayat dia mengkang meri sukung ngagai iya maya pengawa bepilih serak tu. Ba program bukai, Datuk Lee maya ngulu kimpin meri darah ke diatur Gerempung India Miri, madah ke iya berasai temegah hati meda kimpin ke diatur ba Gerempung Anak Bulan Mirah Miri nya kena hari 6 tu tadi nerima sambut ke mana. We are very grateful to the Miri community for very strong support that come here to donate the blood regularly that enable us to have sufficient supply of blood in the Miri hospital. In fact, sometimes more than enough to help the others. Nangkan ke nya, Presiden Gerempung India Miri Kaunselor Karambir Singh Hani meri jaku terima kasih ngagai tiga iku calon ke semampai nentu ke bekal darah hospital Miri cukup. We express our gratitude to all three of them for such humanitarian values and also joining in with all the various organizations. They are not only supporting the Red Crescent, but many other organizations who also organize blood donations. So this has been very critical to the success of the blood donation campaigns in whole of Miri City. Pengawal sarinya belak bisi digulu Menteri Muda Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal ke mega calon N73 Piasau, Datuk Sebastian Ting Chu Yu, ngau calon GPS N74 Pujut Adam Yii Siew Sang. Berita di Sibu. Menteri Dagang Dalam Negeri ngau Perkara Bebeli Barang KPDN HEP Datuk Seri Alexander Nanta Linggi udah datai berjadi ke program Segar at Petronas di Petronas Lanang Barat Sibu kena hari 6 tu tadi. Program ti diadu ke Petronas Dagangan Berhad PDB nya dipun ke ba 4 itik stesen Petronas kelimpah merambu dekat digagak ke ba 10 itik stesen di serata Sarawak tahun tu. Inisiatifnya megak diatur dengan kerjasama KPDN HEP, Upis Menteri Bertanam Betupi ngau Industri Pemakai MAFI, ngau PDB ti dekat mai pengelantang ngagai mensia mayuh, lebih lagi ngagai ruang bilik B40 ngau M40 nyual hasil bertanam betupi sida. Datuk Sri Alexander Bak Jaku Yamada. Nah kak ke dia tu programnya udah digagak bak 38 itik stesen Petronas di Semenanjung. Ku ya, di Sarawak programnya berengkah digagak bak 4 itik stesen Petronas di Sarawak, ianya stesen Petronas Lanang Barat, ngau stesen Petronas Lanang 2 di Sibu, kelimpah stesen Petronas Matang Jaya ngau stesen Petronas Astana di Kuching berengkah Disember 2021. Berita nangkan ketu. Menteri Pengintu Pengelikun Pengelantang Komuniti Orang Induk Ruang Bilik Engau Pemansang Nemiak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah udah ngabas projek Melakin Jalai ngelawak tapak kaul di Kampung Kuala Hilir Oya kena hari 6 empai lama. Penembuk projeknya dekat mai pemaik ngagai 20 buah rumah bak genturung beliaunya. Kelimpah harinya, Datuk Seri Fatimah belak ngabas projek ngemanah ke gelanggang futsal di Kampung Kuala Hilir Oya. Di Sibu, Menteri Muda Pelajar Sains Ngau Pansik Teknologi Kemegak Menteri Muda Pengawak Berumah Ngau Pengerai Mensia Mayuh Sarawak, Dr. Annuar Rapaee udah datai medak kediri pun penusah hampuh bah kesuah nyadi di Desa Satria Bumi Indah, Bougainvillea Ngau Kemuyang Empai Lama tu tadi. Dr. Annuar nangkan kenya ngarap ke mensia mayuh ke diau bak genturung beliau dia belak meri kerjasama ngagai sidak ke berkawal ngambil ke penusahnya endak nyadi lagi. Upis Sendaliai Engau Parit Sarawak JPS minta kontraktor sidak meresi parit kelimpah Upis Kaunsil Belak nerit ke atur ngagai kontraktor ti endak ngadu ke pengawak sidak engau mana. Agi nampung batang berita. Bala pengundi Bak Kunsil Negeri Dun Bukit Bengunan patut majak ke sukung ngagai pegai gabungan Parti Sarawak GPS. Calon GPS bak penduduknya, Datuk Mong Dagang Madah, rakyat patut landik serta tuai runding milih parti sapa ke ulih mai pemansang ngagai sidak maya hari ngundi 18 Disember tu. Ku ya, pemansang ti diasai ke rakyat bak Bukit Bengunan nyentuk ke dia tu nyengkaum baka ngagak jalai alun ke Banting sebagi hari pengawak ke udah dikerja perintah GPS dikena nentu ke pengelantang penghidup rakyat. Nyak lai ia ngarap ke mayuh lagi ndak ngira induk atau ke lelaki besaup ngetan ke penduduk GPS ngambil ke mengkang oleh megai negeri tu nyentuk berjadi ke juluk artinya di negeri Mansang Manggai tahun 2030. Berita akan kata. Chairman Majlis Perbandaran Padawan MPP Lo Khere Chiang udah berjadi ke program ngadu kamera litar tertutup CCTV ke digagak bak batu kitang pai lama tu tadi. Lo madah ia udah ngagak 18 titik CCTV ke berungkus RM600,000 bak Jalai Burung Lilin, Pasar Maung Batu 3, Jalai Dogan, SMK Arang ngau Sekolah Jenis Kebangsaan SJK Chunghua 41/2. Ku ya, pengawaknya dikena nyau polis mutar ke kes ke bisik nyadi bak dia. Ia madah, pengawalnya seririah ngau juluk ati negeri Sarawak dekat nyadi Smart City baka ke dipadah Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Agi bak berita berkaul ngau pemansang. Udah mayuh macam pemansang digagak perintah ungkup pengelantang rakyat di Sarawak. Pengarang berita UKAS TVC ngerandau beberapa ikut mensia mayuh belak meri jaku terima kasih ngagai perintah ke udah mai pemansang ngagai sida. Sida mega andal amat pengari rakyat ke dipilih bak pengawak berpilih serak tu oleh nanduk pengawak numbuh ke pemansang. Terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak yang dah memberi pembangunan banyak kepada negeri Sarawak tu. Contohnya, negeri itu dah banyak membina masjid-masjid yang baru dan surau-surau yang baru dan banyak lagi lah tempat yang dah dibina dengan bagus. Seperti hospital pun banyak baru dah kini tu. Syukur Alhamdulillah lah, pembangunannya dah banyak. Haraplah kerajaan dapat mengatur hal sistem peparitan di area-area kawasan situ, kampung situ, kawasan perumahan pun sama, kampung-kampung masih parit pun masih belum tentu bagus. Bila hujan dah lebat sikit, banjir. Parit masih dalam keadaan sik bagus lah. Sesiapa yang berjaya memenangi pilihan raya kali ini, kita harap mampu membawa Sarawak ke negeri maju, memberi peluang pendidikan yang baik kepada anak Sarawak, meningkatkan sosioekonomi rakyat Sarawak dari segi peluang pekerjaan, dari segi pelaburan-pelaburan daripada luar dan tidak dilupakan membantu meningkatkan usaha rakyat mendapatkan akses jalan raya, elektrik dan air dengan lebih baik dan sekarang ini internet amat penting untuk pendidikan anak-anak. Kami harapkan supaya lebih banyak fasiliti, kemudahan and dipertingkatkanlah semua kemudahan yang ada dekat stadium eh, dekat Kuching, terutama untuk sukan, sebagai memang macam atlet bah memang boleh berlatih dengan bagus and boleh berlatih dengan selesa if ada facility and semua komplit lah. Thank you for the government who is giving more project is coming up now, growing like Petros and then like more, like again MRT is coming soon. We want to more like of course lah for the youngster now, like okay, like commercial and then like a better job for our Sarawakian, give more views to them, like AKM student who had just finished graduate, like college community, they finished graduate, like okay, like Mara, they finished graduate. Okay, like hopefully there is no bias on that situation lah. Try to give more impacts to them for the youngster now. Jangan pilih kasih, what people said. Nah, kat tu dulu edisi khas PRN ke-12 bergulai dengan aku, Crispin Fowler. Ngau bala kru Buletin. Berita keseli lagi tahu dipedak nengah semua laman media UKAS nyengkau mbak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.